You can see this is the car belonging to Periscope Gris that Tonto Dike trickishly took away from the house. You know, and she has been dodging. Uh, the police and every authority calling out to appear. hello my amazing people welcome back to our channel thank you for your support thank you for helping us to chair thank you for helping us to suscribe to this channel thank you for liking this channel really this channel is growing up because of you guys thank you very much as you all know here we we'll give you little gist about celebrities we give you things happening around the world here yeah, we we'll give you heart like here we dey give you raw you know so my pipo today gist na about our beautiful actress tonto dike and her ex-lover. Prince Pogpogri now we won't talk today my people they say Tonto Dike and abesti, bestie Doris Igara they are on their own Until because they say they don't want return what belongs to Prince Pogpogri we when I know the car now Tonto Dike say he not the return and the matter they say they caught and caught don't tell Tonto Dike may return car but Tonto Dike no return they don't give Tonto Dike different appointment but they know they see Tonto Dike now you know that time when Tonto Dike come talk say he roof get problem they say not nah lie they say not nah be You say Tonto Dike he go lodge for one hotel. Now there he go keep the car, and there now nobody feel move the car. They say if you pull, people green. Be go there go command the car. But the hotel people not come agree. On top be say Tonto Dike don't tell them already because all those people not feel allow because Tonto Dike and their clients, they not feel allow you carry their clients' car command. Now be the matter where there so my people I going see this matter because I no understand. Some people they tell. say me, Tonto Dike go return the car because the car not get what he do. na there will still get some other commenters wey still dey talk say make tonton dike no return di car. because dey say, way say ton, ton, di way e dey treat tonton dike e no dey right because e no dey truthful for di relationship because dey say na e dey keep voice records and e also dey keep videos down imagine wen tonton ton, dike dey pain wen e dey beg am dat time wen e kon record am na there pipo kon vex for principal gbogbo gree but my pipo make we look dis thing well because of dat thing na im make tonton dike go say he you no know, return di car di mata guy I be oo oh, no be say i uh, dey come join principal greg for here but more would talk am as he be why tonto dike no wan return di car to principal greg because dey car now na, na na be di problem now dey say becos of di car na tonto dike no get rest we come hear am for march say tonto dike no get anytin say e dey do audio live e dey come social media come dey tell fans lie wetin no dey happun na dey say e dey tok na pipo how true be dat one we no know. because as we they talk now they say that they find in and Doris Igara he They they sleep different hotels they go they not they has Tonto Dike not they has they say Tonto Dike not get that money as we they look on my people why are this our celebrity why did they live fake life why are they not they truthful because some people don't write down for comment sessions. say they wait Tonto Dike they do so if it he affects her if it he affects her future Osma to come no man will on her place no man will walk on if if he deal with Bokbo Gray like no man go want come because some men go they think say, ah, this kind of woman they no go feel marrying. My people waiting on a thing they say. Me to to retrace a step where because of tomorrow because it still get son because a woman go still marry his son tomorrow. My people how now they see this matter because this matter they get tougher and tougher. We no know how we want to do one because car now to no want return because they say the case now don't they court say court don't tell to to return car. But they don't see her. Instead of her to face that matter, they say she can't leave that matter now. Can't go face Jemina. My people, in case you they lost for Jemina matter. You never know what in happen. Tonto DK don't release the set step of Jemina. If then my channel go watch and if did done. There you go. See her. So my people, now a lot of people can't come not comment for Tonto DK say waiting. Tonto DK not do no good. The on the money say, even though say he get her, but he not suppose hurt that way. Even so say the get say in give and go ahead. head he suppose even respect say the girl dey osmahouse you understand i ask some people drop some notes my people may we read those notes finish before we come analyse this matter. na dia sade labipo kon say say sista focus your energy on di man who hurt you it wasnt a woman who hurt you hurt pipo hurtin pipo focus on gari my pipo you hear mata e say make tonton dike focus on di person wey e hurt am and na the focus na ten tonton dike be still there so my pipo wey im dey tok na but dey se no be di car be di hurt face am because di car wey e collect na no be di hurt maybe na dat car tonton dike feel sey im go fit take hurt pokpogri na it make am e collect dat car for me maybe i feel sey na im e feel sey dat car go pay pokpogri because if not be that car i believe say maybe popogra for don move am na because of that car wey tonto dike seize na na im make popogra still dey look tonto dike out, her or na im make am still dey know whether tonto dike dey exist i believe say na wetin make tonto dike seize dat car while she never still return am. dis one anoda actress wey e don join tonto dike for all dis thing wey she dey do her name na uche obere see wetin she write make i read am. slapping for her calling it cruisin' a woman would drag her fellow woman into her own mess so the society would drag both of them and her fellow women supporters will be telling her pipo role modems a real woman do not vindicate her her existence with how the society sees her she does not wait for like before she can like herself it is a woman that scatters her home choose wisely love and light. my pipo una see mata una hear mata wen uche ebere tok about dis thing wetin she dey try talk hear say na na tonto dike na ẹ bi di pesin wey e no good for here say tonto dike dey drag pipo into her mess imagine how she dey drag germina into her mess na she na lose relationship but she wan drag another person into it my pipo out na see dis mata uche ebere no dey happy wit tonto dike becos im dey vex wit tonto dike say you wen say be role model you wen say pipo dey look up to see di way you dey and bring your fellow woman down uche ebere no dey in support of dis make she settle di mata becos he and dis prince poipo gree mata don too do tame for ground make she do di needful na wetin ucheerebeere dey and a lot of commenters still talk am say dis tonto dike oun don too much now nah. she no wan make di case finish for ground. so my pipo how una see dis mata about dis tonto dike prince popo gree and dis jimina mata my pipo more na no forget more na drop una comment at di comment section may we finish am den may we gist di tori for dere finish u you no know, see na dere we for dey finish di mata and if you have watched up to this ex ten t you have not suscribed what are you waiting for. Please pleas match on that subscribe button put your post notification bell on so that you be notified whenever i upload new video in this place we we'll give you latest updates about celebrity things happening around the world. so i go drop the video now make una watch wen prince kpokporego wan take go collect di car from tonto dike hand so una stay safe byebye. -bye. my pipo dis car you see here is the very one dat uh, our. Famous female life choice. You no know, trickish they took away from the residence of Prince Burgree. You know, how can you carry somebody's vehicle and you know without this consent? Now you change the whole setting, change the programming so much that the spare key cannot open the vehicle. You know, now the police have been on top of this case, calling you for questioning several, calling you for out of for settlement, you know, so that everybody goes their way. You have refused because it was never your intention to release uh, this vehicle. All right. Now, now, at Hilton, this car has been locked up, you know, so that nobody drives it until, you know, issues are cleared. You can't be acting against the law, contrary to the law of this country. You know, nobody's bigger than the Lord, not even Prince Mugri himself, because he has subjected himself for questioning all the, you know, about the allegations you leveled on him and he has been cleared. So I wonder who's running now the person that is refusing to come to clear up herself at the station or the one that is still going about trying to use other means to tarnish the guy's image. Mm. You can see this is the car belonging to Prince that Tonto Dike trickishly took away from the house. You know, and she has been dodging uh, the police and every authority calling her to appear. You know, we found the car here in Transcorp Hilton Hotel Abuja, you know, where she hid it, but every attempt to take it away was proved abortive by the hotel security because they wanted us to. Follow due process to protect their own interest. Alright, so that is what we are going to do. But meanwhile, the car has been locked to prevent anybody moving it, pending where uh, the due process has been followed. Totally.